Kembali lagi bersama saya Grace Blessing di Flash Today. Pemirsa, seorang kakek dari Banyuwangi memberi kisah pilu karena hidupnya yang kelabu. Dalam usia 80 tahun, ia harus mengayuh becak yang ditumpangi 8 siswa SD untuk mengobati istrinya yang mengidap tumor ganas di kepalanya. Tua itu bernama Santoso, usianya sudah 80 tahun. Tapi warga desa Jatirejo, Kecamatan Purwoharjo, Banyuwangi, Jawa Timur ini mesti melakoni profesi berat sebagai tukang beca, tidak sekedar saja membeca. Bahkan ia harus mengangkut depalan siswa SD sekali kayu. Itu baru beban fisiknya, beban batinnya jauh lebih berat sebab sang istri menderita tumor ganas. Belum lagi rumah yang mereka tinggali adalah tanah pinjaman yang sewaktu-waktu bisa saja diambil pemiliknya. Dan jika itu terjadi, keduanya akan nomaden seperti sebelum-sebelumnya. Kakek Santoso dan nenek Legiem sebenarnya punya 2 anak, tapi sudah berkeluarga dan tinggal di luar pulau dengan kehidupan yang sama langsanya. Di antara semua beban hidupnya itu, tentulah mengurus sang istri yang mengidap tumor ganas di kepalanya. Yang paling menguras perasaan belum lagi hanya berbekal kartu jaminan kesehatan. Pengobatan Legiem tidak maksimal. Sudah beberapa kali ia pun menjalani operasi namun tak kunjung sembuh. Selama bertahun-tahun, anggapan umum menempatkan seorang penari balet adalah wanita dengan bentuk tubuh yang langsing dan mempesona. Tapi kini anggapan itu runtuh setelah melihat video Lizzie Howell yang beredar di media sosial. Howell adalah pecinta balet yang sudah belajar menari balet sejak berusia 5 tahun. Tapi kini tubuhnya sama sekali tak mengesankan pembalet dengan tubuh ramping. Sebab Lizzie Howell memiliki berat badan yang berlebih bahkan cenderung gendut. Rupanya, selain tubuhnya yang tak ideal menjadi pebalet, ada rahasia lain yang membuat Howell tak peduli dengan kritik banyak orang tentang berat badannya. Baginya, menarik merupakan terapi bagi penyakit pseudotumor cerebi yang diderita. YouTuber dari Jepang membuat terobosan unik. Dengan kalkulator, ia mampu menciptakan lagu-lagu merdu, termasuk lagu Super Mario Bros. Yang legendaris itu. Tapi bagaimana ia dapat bermain musik dengan kalkulator? Empat kalkulator dan lagu Super Mario Bros. Yang populer di pertengahan dekade 80-an memang tidak ada hubungannya. Tapi di tangan seorang YouTuber asal Jepang, 2 benda itu menyatu dan syahdu karena melemparkan pendengarannya bernostalgia di era Nintendo. Video menarik itu begitu memikat sehingga mengundang hampir 1 juta orang untuk menontonnya. Ia menjelaskan kalkulator yang dipakai sama dengan yang lain buatan Cina yang dibeli lewat toko online. Meski terlihat sama dengan kalkulator lain, tapi ada yang berbeda. Tombol-tombolnya disulap menjadi tuts piano. Dan sekali memainkan lagu legendaris Super Mario Bros., kalkulator ini juga mampu menghadirkan maestro musik klasik Ludwig van Beethoven. 30 menit rangkaian peristiwa telah tersaji. Terus saksikan Flash Today, buah bibir dan viral fakta dalam berita. Setiap hari di jam yang sama. Saya Grace Blessing, sampai jumpa.